Iḥuyak, tiduliyin, tiẓerbiyin d ibernyas n Leqbayel, ttwassnen di tmura n ddunit mačči d cwiṭ. Ccɣel n taḍuṭ d lsenɛa n tilawin n Leqbayel. Tameṭṭut ur nessin ara ad tzeṭṭ abernus, ad tsels argaz-is d warraw-is, mačči d tameṭṭut i qqaren Leqbayel. Ass-agi, ad nxemmem cwiya ɣef lsenɛa-agi n tlawin yesɛan lmeɛna tameqqrant di ddunit n Leqbayel, di ddunit diɣen deg waṭas n leǧnas nniḍen. Taḍuṭ ur tettwafa ara tura ɣer aṭas tiḥuna n ɛla berra. D lexyuḍ nniḍen i skecmen amkan-is, lexyuḍ ittwuqmen s ufus n bunadem am nnilu. Lameɛna ulac ayen ittemcabin ɣer taḍuṭ i lḥemmu, i ccbiḥa, beṣṣaḥ ccɣel-is meqqur, imi yettwaxdem s ufus mačči s tamacint. Deg uẓeṭṭa ubernus, tameṭṭut iẓewren ad teqqim deg-s imken 20 yum neɣ waggur. Lameɛna uqbel i yezmer walbeɛḍ ad yeddem lxiḍ n taḍuṭ, ad iẓeṭṭ kra lḥaǧa inefɛen, isefk-as i taḍuṭ-nni ad tettuheggi. Aṭas n lxilaf i yellan gar ilis-nni ittwakksen n wuli d taḍuṭ-nni ittilin deg lḥayek ikemlen. Leqbayel telsen uli deg tefsut mi ara iɛeddi usemmiḍ n ccetwa. Iwakken ad ikkes ubernus n lɛali, yessefk tlata neɣ rebɛa ilisen meqqren iwumi telha taḍuṭ. Ad tekker tameṭṭut, ad teddem, ad tt-tawi ɣer tala, ad tt-id-tessired s uqeṣṣar d ṣṣabun amessas, arma yeffeɣ-itt lwessex, tekkes-as taɣessalt. Imiren ad tessefser, ad tekkaw deg yiṭij. Uqbel ad tt-temceḍ, isefk ad tt-tezwi s tmeqbaḥt, ad tt-iffeɣ uɣebbar, ad tefsu kra n wanda yella uxeclaw, ad tekkes. Imiren ad textir deg taḍuṭ-nni tin deg yellan ustu, ad tt-temceḍ s imecṭeḍ, tayeḍ ad tt-tqerdec s uqerdac, ad tt-terr s tikulal iwakken ad tt-tellem d ulman s iẓḍi. Win iwumi qqaren iẓḍi d asɣar inejren, iluknen am ufus n leqlam iẓewren. Isefk ad yili deg yiwen idis rqiq, wayeḍ zur. Ɣur-s deg teɣzi waḥed snat tuɣdas. Deg tama ilan zuret, ad as-srekben yiwet tsegrarebt n usɣar iwumi qqaren tagecrirt. Tameṭṭut temceḍ taḍuṭ yesɛan ustu, tettuqam-itt, tbern-itt d tiwḍufin. Mi tekfa, ad tesɛeddi ad teṭṭef truka teẓdit, ad tcudd tawḍuft ɣef truka, terceq ɣef yidis azelmaḍ gar wagus d iceṭṭiḍen. Ad tebdu imiren tewlem n ustu. Mi teččur teẓdit, ad tt-teskur. Ad ternu akkagni arma tesɛa azal ubernus. Asmi tfuk kulci, ad d-theggi ifeggagen, tirigliwin, iɣunam, tiɛekkwazin n ustu, ad d-ternu tijebbaḍin, tayzilt d wayen akk ara teḥwaǧ. Imiren ad truḥ ɣer tguri uẓeṭṭa, ad tefreq, ad tenneḍ ustu ɣef ifeggagen. Ass-nni ara tger aẓeṭṭa, akken d leɛwayed n tmurt, isefk ad tṣubb uftiyen ara tefreq i warrac d lǧiran-is. Iwakken ur tḥettem ara, uqbel ara tger aẓeṭṭa, ad tesseww deg tseksut daxel ugercal, ad tessefsu am akken ay txeddem i ṭṭɛam. Mi tfuk tguri uẓeṭṭa, ad ṭṭfen afeggag ufella, ad nnḍen fell-as ustu deg uqmen rruḥ. Umbeɛd ad kecmen ɣer uxxam, ad zgent deg tesga, ad cuddent tiregliwin ɣer tasara n ssqef. Imiren ad salin, ad refdent afeggag ufella armi d ayen iwumi ttawint waḥed snat lmitrat n nnefs, ad cudden s timrarin ɣer tiregliwin. Imiren iqqim-d ufeggag n wadda, ur uɣur cuddent iɣef i d-yugaren deg uẓeṭṭa, ad as-xint s iḍarren-nsent arma inejbaḍ ustu. Ad t-rrent tazzelt deg tirigla, iwakken ad iḥbes afeggag n wadda, ad iqqim ur ittali ur ittader. Imiren ad tekcem tameṭṭut ar zdaxel, ad teṭṭef taɛekkazt d lxiḍ, gelni d iɣunam, ad tefreq rruḥ uẓeṭṭa. Imiren ad tebdu s iḍuḍan-is aẓeṭṭa s ulman. Kul tisi ad as-tewwet tyazilt, imiren ad tessali aɣanim iḥekmen deg rruḥ aẓeṭṭa. Ad tuqem daɣen ulman s iḍuḍan-is, akken arma yekkes uceṭṭiḍ ay tegger. Ma d abernus ay tegger, ad d-yas yewzen s uqelmun d icuḍaḍ. Ccɣel ṭṭlaba, ulac win i t-issnen. am At Ɛebbas d At Ɛidel. Ibernyas-nsen ttasen-d ɣef sin leṣnaf. Win n ccetwa, lweqt usemmiḍ, yettili zur, iẓeṭṭ mliḥ. Ṭṭef-it deg uqelmum, tserseḍ ɣef lqaɛa ad ibedd weḥd-s. Iwakken ur t-keččmen ara waman, sebɣen-t deg zzit, as-anfen ad iqqim ad ixemmer deg-s waḥed aggur, imiren ad t-id-kksen ad t-ssirden. Mi ixaḍ, ilsa-t bunadem ɣas ma yekcem deg lebḥer, ur iselxas ara, ur t-keččmen ara waman. Abernus am wagi ittas-d ɣlay. Ad taḍsem mi ara ken-d-iniɣ, ɣriɣ deg yiwet tektabt abernus-agi zik iswa 10 armi d 20 duru. Ma yella d abernus n uzɣal, ittas-d rqiq, xfif, am ususti, neɣ ajridi, zeṭṭen-t waɛraben deg lǧiha n Tunes d Ṣṣeḥra. D tidet, lḥayek ireqmen, iẓḍan s ufus, ulac ayen i t-yifen deg ccbiḥa. Ila zik yiwen n nnbi i d-innan ameslay-agi: "Am buẓeṭṭa zdiɣ lxiḍ n tudert-iw, wussan-nneɣ deg ddunit llan am lexyuḍ yettaddam win igren aẓeṭṭa." Lexyuḍ-nni deg ufus n buẓeṭṭa ttuɣalen taẓerbit neɣ lḥayek yesɛan ṣṣifa n lḥaǧa inefɛen. Akkagni tudert n bunadem, ma yettaǧǧa-as i Ṛebbi ad iqeɛɛed wussan-is, ad tuɣal d lbaraka i wiyiḍ, ad tesɛu lefṛaḥ d lbaraka i iman-is. Tameṭṭut itelsen wul-ines, ad tesɛu imiren deg ufus-is yelli-s n taḍuṭ iḥman, ilhan, lameɛna ṣṣifa-s texṣer, temsex, tfuḥ. Isefk-as i tameṭṭut-nni ad tessired arma yeffeɣ-as lwessex, tekkes-as texsalt. Bunadem deg ufus n Ṛebbi, ama d aṛumi, ama d aqbayli, ila am taḍuṭ-nni, yesɛan deg-s ayen inefɛen, ayen imelḥen, lameɛna d ddnub i t-yesxeṣren, ddnub-is ifuḥ zdat Ṛebbi, isefk-as ad iṣfu uqbel i yezmer ad yesɛu lbaraka n Ṛebbi, ad yekcem ɣer laxert. Imeslayen-agi ttwaketben i kra n medden iqablen ṣṣfa n Ṛebbi s Sidna Ɛisa. Ɛni ur tessinem ara? Ur urten ara imesbaṭliyen ddula n Ṛebbi? Ur ɣellṭet ara iman-nwen, la imeɛfan, la imeɛbuḍen, lmeṣnuɛat, la zzaniyat, la lfasdin, la lwaltin, la imkerḍen, ur urten ara ddula n Ṛebbi. Akken ay tellam zik kra deg-wen, lameɛna turadem, lameɛna tettwaqedsem, lameɛna tettwaḥesbem d iḥeqqiyen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ akked Ṛṛuḥ n Ṛebbi-nneɣ. Ittwakteb ɣef wid itebɛen Sidna Ɛisa, uraden seg ddnub i cetkin. Sidna Ɛisa, win i aɣ-iḥemmlen, win i aɣ-iserrḥen si ddnubat-nneɣ s idammen-is. Ɛni taḍuṭ tezmer ad teṣfu iman-is? Ḥaca ma teddem-itt tmeṭṭut tessared-itt ara teṣfu. Akkagni ula d nekkni ur nezmir ara ad neṣfu iman-nneɣ s iman-nneɣ. D Ṛebbi i d-iceggɛen lefdi. Idammen n Sidna Ɛisa ṣfin-aɣ seg ddnub akk. Imiren kan i yezmer ad aɣ-yerr d lɛebad yenfɛen deg ddunit, la akked wid iheggan i laxert. Ḥaca ma neqbel ṣṣfawa s idammen n win ilan mebla ddnub, win yuɣalen d ddnub fell-aɣ, iwakken ad aɣ-iṣfu i Ṛebbi yiwet luma iqedsen. Taḍuṭ yuraden tecbeḥ, tameṭṭut ad tefser imiren deg yiṭij, ma yella kra uxeclaw deg-s ad tekkes. D iṭij i t-isbanen axeclaw-nni isxeṣren ṣṣifa-s. Ittwakteb Ṛebbi d tafat. Ma nefser wussan-nneɣ merra zdat Ṛebbi, ad aɣ-issken ixeclawen n ddnub ittɣiman deg-neɣ. Ulac bunadem ikemlen deg ddunit, ulac win ilan mebla ddnub. Win iqeblen lefdi n Sidna Ɛisa iman-is, ad yaf saɛa saɛa bunadem aqdim isban-d iman-is deg ṭṭbiɛa-ines. Ḥaca ma iteddu lmumen seg wass ɣer wass deg tafat n Ṛebbi, ḥaca ma iṭaleb-as i Ṛebbi ad s-ikkes ixeclawen n ddnub iqqimen deg ṭṭbiɛa-ines, ara yezmer ad s-iɛjeb i Ṛebbi. Mi d-turad taḍuṭ, mi ttwakksen-as ixeclawen merra, mi tettumcaḍ, tuɣal d lxiḍ iheggan i uẓeṭṭa. Imiren sebɣen-tt iwakken taẓerbit-nni ireqmen ad tesɛu ṣṣifa, ad tecbeḥ. Ɛni ussan n lmumen ur reqmen ara? Taẓerbit ikemlen yesɛa ṣṣifa, xelḍen deg-s lexyuḍ izeggaɣen, iwraɣen, imellalen, izegzawen, isefk-as diɣen lexyuḍ iberkanen. Deg ddunit n bunadem xelḍen wussan-is. Llan wid icebḥen, tigunatin isehlen, lameɛna llan diɣen tigunatin iweɛren, tigunatin iberkanen, am lexyuḍ-nni di teẓerbit. Lameɛna iwakken ad teffeɣ ṣṣifa-s, taẓerbit isefk-as lexyuḍ iberkanen. Ṛebbi iceggeɛ-as i lmumen mačči kan lferḥ d lehna deg ddunit. Saɛa saɛa lmumen yettaf iman-is deg leɛtab, di ccedda. Deg lweqt-agi, ɛni Ṛebbi yeǧǧa-t? Xaṭi. Iwakken ara yuɣal d lxelq Ṛebbi ikemlen, yessefk-as i bunadem leɛtab d ccedda, iwakken di lweqt-agi ujreb, ad ittkel akter wakter ɣef Ssid-is, win i t-ifdan, win ixelqen deg-s ṣṣifa tajdiṭ mebla ddnub. A leḥbab, ittwakteb Sidi Ṛebbi ittṛebbi s leɛtab win iḥemmel, ikkat s iguḍman kul win iɛeqlen d mmi-s. Ur ḥeqqer ara ttrebga n Ssid. Ruḥ ad tfesreḍ taẓerbit-nni ikemlen deg yiṭij, akka agni ara tban ṣṣifa-s mliḥ, ama d lexyuḍ imellalen, ama d wid iberriken. Ruḥet, kunwi iḥessisen, ad tfesrem wussan n tudert-nwen zdat Ṛebbi. Acu ara ibanen? Imken tafat Ṛebbi ad ken-tesken lwessex ilan mazal deg wulawen-nwen. Imken uqbel ara yebdu ccɣel lɛali deg wulawen-nwen, isef ad tqeblem ṣṣfawa-ines i aɣ-ittunefken s laman deg lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Fesret ussan n tudert-nwen zdat Ṛebbi, d tafat-is. Acu tettwalim, kunwi? Imken deg lǧiha-nwen ad teẓrem kan lexyuḍ ixerben deg wudem n daxel. Lameɛna Ṛebbi yettwali lǧiha nniḍen, yesɛa lqesd i tudert n kul yiwen deg-neɣ. Ṛebbi ila am lemɛellem n uẓeṭṭa, issen ccɣel i yexdem deg wulawen-nneɣ, iwakken ad aɣ-yerr d wid i yettarran lɛaḍima i yisem-is. Ṛebbi yebɣa kan lxir-nneɣ, yebɣa ad iẓer deg mkul yiwen deg-neɣ ṣṣifa ikemlen, yebɣa ad aɣ-yerr d lmumnin inefɛen deg ddunit, mačči kul yiwen iceɣlen s yiman-is, lameɛna kul yiwen yettarran lɛaḍima i lxelq-is. Am buẓeṭṭa, zdiɣ lexyuḍ n tudert-iw. Lukan deg ufus-nneɣ ad nqeɛɛed iberdan-nneɣ, ḥedd ur ittaweḍ ɣer lǧennet. Deg ccɣel n taḍuṭ, deg ccɣel uẓeṭṭa, illa leɛtab, lameɛna taẓerbit ikemlen tettarra lɛaḍima i tmeṭṭut i tt-yuqmen. Ccɣel Ṛebbi deg wulawen-nneɣ isɛa deg-s leɛtab. Sidna Ɛisa iɛateb iwakken ad aɣ-yerr d lxuluq ijdiden yuklalen lǧennet. Yelzem-aɣ ad ncekkeṛ Ṛebbi ɣef lefdi-ines deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, kul win i t-iqeblen. Iyaw, ad nxessem, i yenna Sidi Ṛebbi. Ma ssiyat-nwen ttilin am lqermez, ad uɣalent d timellalin am udfel. Ma d tizeggaɣin nezzeh, ad uɣalent am taḍuṭ.